te dijera que esta nebulosa con forma de cangrejo esconde un sonido bastante extraño, ¿me creerías? Se trata de la nebulosa del Cangrejo, formada tras una supernova que fue observada desde la Tierra en el año 1054. En su centro se encuentra un pulsar, una estrella de neutrones extremadamente densa que gira aproximadamente 30 veces por segundo. Para crear esta sonificación, los científicos transformaron en sonido los datos de rayos X captados por los telescopios Chandra y Nustar. El brillo y los colores de la imagen se representan con diferentes tonos, y una especie de campana marca la ubicación del pulsar. Comenta qué te parece esta sonificación, y este fue el resultado.